I just say make I clear your doubts. Yesterday, I just come MC one wedding for Ekpoma. As I dey anchor the wedding, na I come dey hear information say some group of Omila go bank for Uromi, go dey terrorize, dey operate, dey collect wetin no be their own. E pain me say this Omila rob for good hours. No policemen go there, no soldiers go there, no navy go there, air force no go, civil defence no go, even vigilante and native doctors no go. Dem just operate successfully. Dem pack money with Ghana must go, carry waka. Bar woman, you get beer? Abeg, give me beer. Make I take bear my pains of our loved ones wey lost their life for Uromi. You get broom? Give me broom. Oh! Oba Memegbe! E dey pain me. It's so obvious that our security in this country, Nigeria, is on a zero level. How can Omila operate for hours? No security personnel show face. It's a big shame to our country, Nigeria. My brother, good afternoon. There is nothing good about this afternoon. Abeg wait, make I carry my chair near you small. Wetin dey happen? You go say you no hear wetin happen for Uromi yesterday? Oh, that Uromi matter pain me. E pain me. No be that same Uromi na police go dey chase small small boys inside town, but when time reach for police to actually do their job, police dey find where they wan for hide. The one wey pain me pass for this matter, dem dey terrorize for Uromi, wey we all know say na peaceful ground, where we dey always dey go every December go dey enjoy life. Soldiers wey suppose to catch all these small small boys like rabbit, soldiers go hide near kiosk. Dem bin tell us say soldiers are well trained for war. As soldiers see war, dem go hide for near kiosk like man o war. Oh, my brother. This is why I love US Army. Assuming say na US Army, hey, as dem dey there where dem for dey operate, instantly you go see say US Army go call for backup. Hello, this is Sergeant Smith. I'm calling for backup. There are some group of robbers right now. They are robbing the bank at Ago 90. Please back up, back up. It looks as the guns they are holding is more sophisticated than our weapon. Please call for backup, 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 backup. Please back up. Bring some grenade, bring some dynamite, bring some bomb. Na so dem dey do am. But as e reach our soldiers turn, dem no fit call. People wey no get phone, na dem wan make call. If dem even call, who dem dey call sef? E get fuel for motor wey wan take come? Who no even get card? E no get recharge card for phone, na him wan make call. My brother, na yesterday na I know say soldiers fit turn to road safety. Dem come dey control traffic instead of to arrest people. Oh, it's a painful thing. Soldiers wey no even fit arrest ordinary wetin dem call dem, wey dey pursue our people, dey kpai our people for bush, Fulani herdsmen. Oh. Na dem wan arrest Omila. Na dem wan arrest wetin dem call people wey dey operate for Sambisa forest. All those Boko Haram. This is why Nigeria, sorry to say o, no be say I dey curse our country o, e no fit better. Oh. E no go fit better lie lie. Our security force no know their self. Let me take some alcohol. See, my people say no matter how coffin fine, person no go ever wish to lie down inside for comfortable rest. E dey pain me say this country where we dey so, all the seeds wey we don sow, e be like say now we wan dey reap am. Why? Job e no dey this country. Even school where youth go go, dem dey on strike. Wetin this government really dey do now for this country, me I no know. Wetin dey pain me pass, the youths now, the youths wey go kpai kpai men now for Uromi so, wey go kpai kpai men, wetin those people do there na? Innocent people, na there they just fall. Okay, you operate, carry money, go. Go. Even Anini, Anini wey terrorize everywhere that time, Anini no dey kill people like that. Instead, go throw away money give them. But all these ones, instead make dem spray money go air, make people pick, dem go dey spray bullet. Oh, successful. Anini wey be their mentor did not even spray bullet. He was spraying money, but you people are here spraying bullet. Buy innocent people. The good people of Uromi, I want to kneel down to thank you people. Osenobra Mamariobo Babahu. May God bless the good youth of Uromi. When this operation was going on, you people sacrificed your whole life. Video this operation. Live, people dey Instagram. Live, people dey Facebook. Just to show the whole world, the government, that Omila dey operate for Uromi. They robbed five banks. All through the videos they posted online. No security personnel come to their rescue. After sacrificing their lives to make videos, now what did they gain? So many of them lost their lives. May the souls of the faithful departed, through the mercy of God, rest in peace. Amen, amen, my brother, amen. E no go better for our governor, e no go better for our president, e no go better for all of una. All these souls wey go like this, e no go ever better for una. Egbe fuware. Our people are sacrificing their lives to make videos, to make sure that you people turn up, you people did not come to their rescue. Now, police siren just dey blow for Ekpoma everywhere. Wa, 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 wa. As if say na Ekpoma dem for rob. I don't know whether they hear information say dem dey come Ekpoma o, but no, no come. Wait, the one wey go pain me pass na say now you go see dem now as dem dey blow that siren o, dem go come enter street anyhow, dey look for innocent boys wey dem wan carry. Dem go say dem dey find yahoo boys that went to rob. Oh, na for yahoo boys matter now our police dey get hunchback, dem dey get pride, dem wan fight, dem wan defeat dem. But when e reach time wey dem take catch the real thieves, all of dem go hide. And another thing, my brother, all these boys wey go do these things, my brother, what is our youth turning into? Wetin our youth dey turn into? Wetin be the benefit of stealing? Bro, this is the major reason why so many of our friends, our brothers, our sisters, our fathers, our mothers who are in diaspora don't want to come back to Nigeria again. Because the security in Nigeria is on a zero level. The security that's supposed to be saving our lives and property, they don go dey guide one big man. Oh, personal guards. How say security go dey follow one man? Because na Rock of Ages. Just because the country has fallen like the wall of Jericho. Oh, who build the wall? Who build the wall? Who build the wall? I go chew broom for una. Ah! The government, you people are barbaric, you people are quagmire, you people are zero. Another painful thing, election dey come o. You go see them again. We are going to guarantee you security. Secure wetin? Even their government house is not even secure. No be problem with this o. Hello, Agbawa. President Buhari, hello, Agbawa. Other no me. Look at what you have turned Nigeria to. Security on a zero level. Na we dey secure government. No be government come dey secure us. Nigeria security. Una be winch. Your good no go kill you. Fools. What?